Ese rechinar de dientes por la noche no es solo un mal hábito, es una señal. El bruxismo infantil puede ser una forma de que el cuerpo libera tensión, pero también puede estar asociado a estrés, trastornos del sueño, parasitosis o problemas de oclusión, lo más frecuente. Desde pediatría se evalúa la causa. ¿Es estrés emocional? ¿Hay trastornos del sueño asociados? ¿Tendrá el niño una parasitosis? ¿Hay un mal cierre dental? Podemos trabajar en equipo con odontólogos, psicólogos y nutricionistas. No se trata de un problema menor. Si escuchas a tu hijo rechinar los dientes, no lo ignores. Observa, consulta y actúa. Y comparte este video para que más familias sepan qué hacer en casos como este.